Baxantinoyi amuwi, annuwi, roduuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltonni soqqamaasinete maxaafa xiinxallanke hanafanke qaagginayi. Sa'u 12 xiinxallora mootichu addi asse baalanka maassironke, su'misi maassamo. Techono 13 xiinxallonke ledo assineemmoha ikkawo. Daggawo lamalara xaano 3 aganira haaro xiinxallo hananfeemmo yaate. Techo xiinxallonke birxichi ikkaahu doogo Roomi widira yitaata ikkitawo. Tennera eo ikkitawo qummeessu basenke Maganu qaali giddo leeltaahu soqqamaasinete looso fooliishsho 24 kiiro 24te aana ikkitawo. Tenne nabbambe xiinxallonke widira eankera albaanni Maganu addi asse kaa'laonke gede Paaster Beyyene Baraasihu techo xiinxallonke ledonke assaahu Magano huuccaonke. Paaster, Magano atele huucci'neemmo. Qullaawa Magano, bayira Magano, kalaqaanchonke, galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Techo xa mitteenni gamba yine ate Maganu qaale la'nammora tenne kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Ati ninke ledo nootto daafira qaalekki tiraahu Qullaawu Ayyaani ninke ledo noonke daafira oottonke kaayyo baalate galaxxineemmohe. Mootichanke, tenne timirte jammarreemmo wote ati ninke ledo ikkattora, ayyaanaame illenke fanattora, wodananke kisattora, barru tuqa la'neemmohu qaalikki atewa shiqishankera ammanate kaajjineemmore assankera huucci'neemmohe. Ati mootichinke daatto geeshsha atera ammanammommore ikkine hossine uurrine leqeinummokkinni ammanate kaajjine ate agarrammora kaa'linke. Tenne sa'ate atera sayise eemmo, mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmo. Ameen. Paaster, mootichu maassirohe. Yinummonte gede tenne xiinxallonke birxichi ikkaahu doogo Roomi widira woyim Xaaliyaanu Room yinayi katami widira yaamamantawo Phaawuloosi assi doogooti. Qummeessinke soqqamaasinete looso 24tenna 24te aana leellahu togo yawo: Phaawuloos, waajjitooti, Qeesaari albaannino uurrattora hasiisaawona yaanno. Konni aana paasteri addi addi xa'mo kayisanna dawarannanke hattoonni xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Paaster, umi xa'mo'ya ikkitaahu Phaawuloosi yowoletey woyim jawa yowoloy markabetey Roomi widira ha'rinota Maganu qaali kulaankena, hanni hakko qooxeessira noo hedo haranse kayisattonke. Ishi, Maganohe, sa'u timirtenkera Phaawuloosi Agriiphi albaanni uurre Mootichu Yesuusira asse farci'ri garaati la'nummohu. Damaasqo kiristaana shorrate hara hee'reenna Yesuusi doogote xaade, Phaawuloosi mayira shorrattoe yeenna, ati ayeti? Ani Yesuusa shorrattoehu yita. Qaru aana kaxxittoro atera bushshahe. Maassoyya xa maassammora hasi'rattoe mooticha'ya. Hakkuyi gedensaanni Yesuusi assaare kulisira hatte xagge Agriiphira kuli. Hakkuyi gedensaanni Agriiphi, ati ane kiristaana assate shiimurilla gati heexa ate shiimunni kiristaana assattoeraati ati hedoottohu yita. Ege xa tenne usuramoommo siiwon agurranna wole baalantenni xa ani ammanoommore baala ki'ne ammantinoommero, atino ate calla agurranna wolootu baalu ane gede ikkitinoommero hatteeti ani hasireemmoti ee yee kuleeta hakko xa Agriiphi albaanniiti iso agurrummohu. Sa'u timirtenkera la'nummo gede ikkiro xaa geeshsha Ayihudootu maroote albaanni uurriyo ammanasi daafira kassasame. Feliksi albano uurriyo, Fisxoosi albano uurriyo, Agriiphi albano uurriyo, baalu alba. Shoole darga. Shaateno, gatisateno, usurateno, tirateno wolqa afidhino manni alba, jawaatu manni alba uurriyo, shoolunku albaanni uurri wote be'eno yiikki masikki Maganu qaale kulitaati la'noommohu. Feliksino, Fisxoosino, Agriiphino baalunkunni Phaawuloosi usuraho iillishshawo jaddo loosinokkita seekkite affino. Mittore affiyori nookkita affiyo, affollana kayinni hari ati tidham yaate didandiitino. Xaaga la'nummo gede ikkiro Ayihudootu galagale Yerusaalamete mare xa'mamara hakko mareenna qorreemmona Yerusaalame sokke yitiyota la'nummo. Isi di Yerusaalame mareenna qortaraatina doogote shitaraate agarte isi hattee afiyo daafira dee'ni ani Qeesaariwalla mareemmo yee giwiyo daafira xa iso Agriiphi no Fisxoosino amaalante Roome sokkiyo Qeesaariwa nugusu noowa yaate. Hakkuyi gedensaanni jawa markawe giddo 224 mancho amaddawo markawe giddo hogowame usuranya ikke Roomu gobba harate kaeyo yaate. Kawote hatti yanna xaarru goofeenna hawadu jammaramawo yannaatina lowo geeshsha baaru aana harate dancha yanna dikkitino. Doogo lowo geeshsha xeertote. Naaxa hadhukkinni balaxe Maganu ayyaani Phaawuloosira kuliyoosi hatti doogo qallaale ikkitaakkita bushuri doogote iillaansata afe Phaawuloosi Maganu kuleennasi manna'ya tin doogo dancha dikkita ninkera calla ninkeho gobbiyo markawera calla ikkikkinni ninke uminkenkura dancha dikkitaana yee hatte doogo hadhaakki gede kuliyoonsa. Mato aleqichu Phaawuloosi yaannota macciishshate dafirino. Phaawuloosi agureedha hatte markawe amadeehu na markawete anni hatte markawe anni yaannore calla macciishshe ha'no yeenna jammarteyo yaate. Jammarte lowo geeshshano hadhukkinni qarru iilliyonsa. Bubbenna dambalu kaeyo hatti yowolo woy markawe egemmama jammartiyo. Kawanna ka'a higgayi wayi giddosera ea jammarita masse assitaare hogge uduunne hogobbiyaha baala mannuti lubbo roortaa daafira uduunne wona xaqqamaa yine mandoonniha baala huna jammarriyo yaate baaraho tuga jammarro. Baaraho tuga jammarrona hakkuno dikaa'liyonsa. Arrishsho dileeltawo yaanno matsaafu, aganuno beeddaheno dileeltawo tunsote yaate. Hashsha ikkikki barrayi. Na bakka xa ninkera hexxo dinonke kawiichi fushshaankeho ayino dino. Kawii fullayiho garu dino yite likkete aleenni massiyo lowo geeshsha yaaddeyo. Hakko heedheenna Maganu sokkaasincho soye Phaawuloosira Phaawuloosi massooti. Ati Qeesaari albaanni uurrite ane daafira farci'rattora ansoommohena massooti. Atino dibaatto, ate ledo noore baala angakki sayise oommohena waajjitooti ati yinosi. Phaawuloosi hattee sokka Maganu yinosita abbe kuliyo manna ane ammanoommohu Maganu ani isiha ikkoommohu isino aneha ikkinohu Magani'ya tini markawe baate dandiitaana ate ledo noo mannino atino diba'inanni mittuno diba'inanni yee kuliyoe yee kuliyonsa yaate. Phaawuloosi ammanate manchooti. Maganu diba'atto yiro diba''a. Hakkuyi gedensaanni Maganu coyi'rihu gedensaanni baeemmo yee waajjate dihasiissanno. Mitturichi horo dandiinannikkirichi Maganu coyi'rihu gedensaanni dandiinanniha ikkawo yaate. Wayi aana hara didandiinayite lekkate qaanfe. Hattee qaaqqu nafa afiyo seekke. Maganu kayi wayi aana hari yiiro isi afiinni qaalu fulihu gedensaanni dandiinanniha ikkiyo yaate bire dandiinannikkirichi xa dandaamaaha ikkawo yaate. Giira amandayikkita qaaqqu nafa afiyo. Maganu giirate giddo hadheenna giira dittaahe yiiro dandaamaaha ikkawo yaate. Birenku didanno kawiitto ikke giirate giddo haranna giira taaggaa yine Maganu ledo kirikire dasiiso. Likkete giirate giddo ha'neena Maganu kayinni hadhe yiiro isi giirate wolqara aleenniiti isi wolqa. Doobbichu wolqara aleenniiti isi wolqa. Dambalano bubbeno baala hajajaata. Maganu mittuno ba'aahu ki'ne giddo ba'aahu dino yiisihu gedensaanni Phaawuloosira wodanisi kaajjiho yaate. Hattee sokka kule na mannu hatte sokka kule manna shiima geeshsha waajjiyo manna wodanansa kaajjishawo gede assiyo yaate. Paaster addinta mootichu maassirohe dancha gede assee kitaabbe assoottonkehu baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganu qaale xiinxallineemmo woyite dixagge macciishshinayi maala'late calla ikkikkinni techono hakku Magani ane ledo noota, ate ledo noota, baalinke ledo nootanna hakkawa assita ninke heeshsho aanano daware assa dandaannota anfayinna ammannayi isi ayirrinyiranna wolootu gatora hattonno wolootaho atoote ikkate umonke qixxeessinammoha ikkinota la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro Phaawuloosi Iyyerusalamete usuramasi duucha coye soorritinote. Albano Roomi ha'ratenna hakkiichono Maganoho farci'rate hasatto noosi, kayinnilla Iyyerusalamete usuramasi duucha coye hedinohunni gobba assituha nafa ikkiha ikkiro Yesuusi mulesi uurre xaano waajjitooti, Qeesaarira albaanni uurrattoera hasiisahona yee coyi'rinota la'neemmo. Ninke Magani galagale kaayyo aate, galagale dhagge soorrate Magano ikkino daafo su'misi maassamo. Paaster layinki xa'mo'ya ikkitaahu tini 200 manni aleenni amaddino markabe hiiqqaqqantinota la'neemmona hanni tenne hiiqqaqqama giddo ninkeno afi'neemmo rosi maati? Ishi wona yinanni keeshshinummo gede Phaawuloosi usuranya ikke ha'rawo markawe giddo 225 manchi hogowamino. Hawaariyaatete looso lemina lamalanna sajina lamalate tenne anfayihu na Maganu kuleyoosirino hatte markawe giddo hogowamino manni baalunku mittuno ba'aahu nookkita hatte markawe kayinni ba'aata kuleyoosi yaate. Tenne amaxxiteyoori hadhu hatte hakko qarru giddo mitiimmate giddo bubbenna dambalu giddo hadhu 14 barra wo'ma hatti markawe egemmanteenna waa giddo keeshshite baaru aana 14 barra 14 barra lowo yanna 14 barra waajjate qarruyi lowo qarri gedensaanni 14 barri gedensaanni hatti markawe shiqqa shiqqa hadhiyo moola darga. Moola darga shiqqa hadhuta affuri mannu kubbe dirre baa hasi'riyo gama hatte markawe yaani na hatte afe Phaawuloosi Maganu mittuno ba'aahu dino yee kuleyo'ne kuleyonke tenne markawenni gamu kubbe dirriro mittuno fulaahu dino baalunku ba'neemmo yee kuleyo matinorakichaho. Hakkuyi gedensaanni masaloqichu hatte markabete siiwo mure hune hadhaa gede asseyo. Hakkuyi gedensaanni Phaawuloosi baalankanni hanni mitte hingine macciishshe yee, manna'ya xaa 14 barri giddo sagaleno dintoommo, waano diangoommo yee kuliyonsa. Na xa sagale intoo yino. Bubbeno dambalu no giddo, waajjano no, sagale qishaawu dino, itaahuno dino, intaa yineenaan didirra, sagale didirrita. Na 14 barra wo'ma barrano hashshano ittukki agurkiiti keeshshiteyo yaate. Xa Phaawuloosi itte manna'ya intoo. Ani ki'nera seekke kuleemmo'neri maati? Mittuno ki'ne giddo baahu dino. Dananchi'ne nafa umi'ne dananchi mittichu hattoohu murame uulla diuwaho. Mootichu Yesuusino dihatto yii mitteege Maganu fiqaade Maganu fajjo ikkikkinni Maganu fajjikkinni dananchi'ne nafa tae diuwaatino. Mittu dananchi'ne nafa diuwaona baalunkunni fulleemmona waajjitinoonte yinonsa yaate. Na xa Phaawuloosi shiima geya mannu macciishshayi hariyoosi. Wona ka'u wote tenne doogo ha'noonke yee Maganuyi daggeyo sokka kulinsa wote dimacciishshiteyo. Masaloqichuno dimacciishsho. Xa Phaawuloosi shiima geeshsha ayirrisa hariyo yaate mannu. Maganu ayirrisiyoha ayeti shollishaahu? Phaawuloosi insara xagichoho yaate. Xagichoho yaate. Phaawuloosi noo daafiraati insa gattehu. Na hakkuyi gedensaanni ishite na Phaawuloosi Magano huucce kunni Aremaawete mannira yaate, Magano ammaniyokki mannira Magano huucce sagale ittawo gede asseenna sagale itteyo yaate. Roduuwa'ya miyaahuno labbaahuno Maganu manni tenne alamera maxinete. Tini alame ba'aakki gede bobbaakki gede tenne alame ba'ate gatissa maxineeti Maganu manni. Maganu manni tenne alamera qarra ikkitaareetina qarra tirtaawo gedeeti Maganu woshshihunsa. Qarru aana qarra lendeemmore ikkinummokkinni qarru noowa qarra tirreemmore ikkinammoraati Maganu woshshihunkehu. Xa Yooseefi Buluy Kidaanete la'neemmote balaxe afe nugusunnita haaqe tire 2 diri gidu wo'miyohu jironnihu dayote duuwunnihu dayote hudete yannara ikkaa likkete alee ikkaa gide wodhiteyo daafira uminsanni sa'e wole nafa qallabba itissa keeshshiteyo. Hakku ikkiyohu Yooseefi mereeronsa Maganu manchi noo daafira. Daanieeli Baabiloonete usurame wote noo wote mirkonyakki hari wote qafadame yakkichira mari wote nugusu haaqee haaqiiriyo haaqee'yano haaqeete tirono kulle''e yee hatte gibbera hatte beete mangistera heedhaare baala egennaammaho yinayire kiilaano baala woshshe xa'miyo kula hoggini'no reetinaa yinonsa. Direetawo xa Maganu manchi mittu qarra tiraa. Daanieeli yanna uyyi anera huucceemma Maganu nayi. Eeshshi marte huuccita yineenna ayino dandaannokkita Maganu maaxammoricho leellishiyosi. Nugusu hashsha goxeyowa heere haaqiiriyo haaqenna haaqete tiro Maganu Daanieelira kuleenna Daanieeli daye nugusaho haaqekki tenneeti haaqekki tirono tenneeti yee kuleenna hakko galawa manni hakko nugusu gibbera heeraa manni Daanieeli hoogoommero baalu goofaahu reekki gateyo. Lowore yaate dandiinanni. Asteeri Noo daafira Ayihudootu reyote gatteyo yaate. Xa tenne dhagge giddono la'neemmohu Phaawuloosi markawete giddo no. Markawete bubbenna diilallo ka'eyo, dambalu kaeyo, Maganu Phaawuloosira yinorichi no. Phaawuloosi ati Qeesaari alba uurrite farci'ratto, ane daafira farci'ratto no. Seekke afeyo yaate. Phaawuloosi Qeesaari albaa uurre Yesuusi daafira kulate harayi no yaate. Doogo digatatto yinosi yaate. Doogo digatatto, iillittokki digatatto, hadhayi noottowa iillatto yee kuleyosi yaate. Ate calla agurranna ate ledo noorino ba'ao yino. Kawiichinni anera leeltaae tenneeti. Phaawuloosi ammanate manchooti. Ammanate wo'miyo. Diba''atto yaa diba''atto yaate. Mittuno dira yiro noo gedee qaalesi ammanaa. Dananchu nafa mittichira edefa yiro Maganinoti ikkitaata ammanaa manchooti. Hakkuyinni ka'nohunni xa taarike sunfe la'neemmona Maganu yii gede mittuno insa giddo hakko baarira egemmame gatinohu dino yaate. Paaster Mootichu Baxxe Maassirohe dancha hedo kayisoottonke. Kowiicho lame coye calla wore sa''ate. Umihu Maganuno techo ninkera addi addi qaale eonke. Kaajjishaaha, sayisaaha, isi ayirrinyira uurrisaaha, hee'noommo heeshshonna qarra hawisiisaaha duucha qaale eonkena techo Maganu ninkera eo qaale mageeshsha ammanne adhinoommo, mageeshshano hakko qaali jawaante wole jawaachinsha hee'noommo yitaata umonke la'nammora hasiisawo. Maganu maassaminoha ikko. Layinkihu kuni meto halaqichi Phaawuloosinni roore markabete oofaano woyim hattee yowolote anna ammanao yee Maganu qaali kulanke. Techono Maganu qaali yaannohunni roore Maganu yiinohunni roore duuchu manni ogeeyyete yee ammanaore, jajjabbaho gashshaanote yee ammanaore ammananna la'neemmo. Ninke ammannoommo yineemmo mannano lede yaate. Hakko daafo techo ninke bayira assine ammanneemmohu ayeti? Maganonna Maganu qaaleetinso affeyo yine hendayireeti yitawota seekkine la'nammo hasiisawo. Hakko meto halaqichi Maganu manchi Phaawuloosi yaannota ammanoommero mageeshshi baoyi umosinna ledosi noore uduunneno gatisara dandaannota kowiicho la'ne sa'neemmo yaate. Paaster hakkii sufe Phaawuloosiuu Melaaxiya woyim Ingilizete afiinni Maalta yinanni gobba iilliyota la'neemmona hanni hakkiicho ikkiyoreno hatto yee haranse shiqishattonke. Eshi dambalunni wo'mino baari aana lowo geeshsha qarrissawo doogo, waajjishshawonna masissawo doogo hadhuhu gedensaanni 14 barra wo'ma hadhuhu gedensaanni wona yinummo gede moola darga iillite macarrashaho Malaaxiyaho yinanni giddichora fooliishshidhino. Hatte giddichora fooliishshidhino, hatte giddichora fooliishshidhe heedheenna qiidaho lowo geya qiidisinonsa daafira haqqe gamba assidhe giira giwaara jammartino. Giira giwaadhanni heedheenna Phaawuloosi anga buute qassino. Buute qasseenna baqqa hakkoye la'uri baalu ha hada kuni manchi cubbaataamohoni manna shinoho yaate. Baaru giddonni meu qarri fullummona xa kunaati loosino cubbi iso harunse daye koye qarrisayi noosi. Maganu iso qaxxaasayi noo loosino cubbiraati tenne assayi noosihu yite coyi'ra jammartino. Hakkuyi gedensaanni Phaawuloosi hakkoye hamashsho angasira nooha giirate aana giggishshino. Hattoore affe degente albaanni hattoo hamashshi qaseenna fulaahu mittuno dino. Angasi fuuggawo yite agartoote angano difuuggawo, isino direano diwao, ikkaari dino, mittoreno ikkikki gatino. Hakkiichinni aada kuni Maganoho yiteyo yaate. Kuni Maganoho. Sase barra wo'ma mitticho wole giddicho marte iillite sase barra wo'ma hakko fultiyo Pupaaliyosi yinanni giddicho giddo hatte giddicho halaafichi darga innansa hakko fultiyo dancha gede asse hariyonsa itisa keeshshiyo sase barra. Isihu annu xiwamiyo godowa xiwamiyo gobbara qoliyosi likkete alee bisisino iibbiyo xiwamiyo yaate. Hakkoye Phaawuloosi huucceenna hakku manchi xiwannisi huriyo. Hatte affiyori hatte giddichora heedhari baalu dagge xiwantiyori baalu daggeenna Phaawuloosi huuccanna xiwaninsa hurtiyo. Ikkollana kayinni mooticha ammanino yine ebeli mooticha ammanino kageeshshi lubbo higgu yinayiri matsaafu aana xaafamiyori dino. Kawiichi tamaarreemmo maati? Umiti ammanate. Phaawuloosi ammanate wo'miyo manchooti. Maganu yaannota Maganu qaale noo gedeenni ammanawo manchooti. Gatisikki ledikki ammanawo manchooti yaate. Ayino ba'aahu dino ki'ne mereero yiwote noo gedee ammana diba'neemmo yee. Maaxe wodanisi giddo ikkikki mannaho kuliyo gedensa mannu kaphaancho yaa ikka miteekkine ba'neenna dino mittuno ba'aakkihu nookkita ammane diba'neemmo mittuno diba'o yee mannaho xawise kuliyo Maganu yitanno gede ammaniyo yaate. Mitte ammanate. Layikkiti kawiichi la'neemmoti Phaawuloosi heeshsho giddo Phaawuloosi dixa ikkayino dambala la'ahona hakko dambalaho widoonni noo heeshsho. Hakku dambali saihu gedensaanni hee'rawo heeshsho xeertise la'aho. Mitu manni ille xa noo qarra calla la'aho. Ikkina kuni qarri saeenna, kuni dambali saeenna, tini bubbe sa'eenna danchu barri daannota ammanaa manni shiima. Mitu ille bubbella la'aho, xa iillite noo bubbe, xa hee'noyi darga calla, xa ikkayi noo dambala calla, xa xiiwayi noo hericho calla la'a, xa iille noo xiwante noottoro xiwanakki calla. Tunsichu noo gede xawaabbuno no yaate. Bubbe noo gede, bubbenna dambalu yanna noo gede, hatti bubbenna dambalu saenna keeru yannano daggaati yanna noo yaate. Phaawuloosi seedise la'aho yaate. Di xa iilliyore calla ikkikkinni xa heeshshosi aana isi ayino doogo calla ikkikkinni hakkuyinni widoonni nooricho xeertise la'annoho Phaawuloosi. Sayikkiti Phaawuloosi heeshsho giddo tamaarreemmohu Maganoho loonseemmo wote difaffo callatena qarrunnino faffoteno qarrunnino Maganoho loosateeti hasiisawo. Mito wote heeshshote giddo guuqaa heerichi iillawote. Maganoho kayi loosate faffote calla diloonsayi. Mito wote qarru giddo hee'ne guuqaarichi aana hee'ne mitiimmate aana hee'neno Maganoho loosa agurate dihasiissanno. Phaawuloosi kaayyo afi'ri wote usurame nugussate albaa shiqaa wote. Faffote yanna daggeenna ofollawote ikkiwote Maganu qaale Kiristoosi wongeela sabbakanna Maganoho loosa badhee hige degenniho yaate. እና Galaatiyaho yinanni darga hatteexa Phaawuloosi buute qassusitanna angasinni giggishsheenna giirate aana ubbuta mittore ikkikki gatita hakkiichi sa'e wole giddicho hadhuta hatte giddichora mittichu manchi darga innansa ofoltuta annisi cuuammoha Phaawuloosi tsaloote asseenna huucceenna annisi hurita mannu baalu hakkuyi gedensaanni hattee la'nohu baalu daye cuuamiha baala huuccinanna Phaawuloosi tsaloote assanna huuccatto assanna huritaati tenneeti yaate xa Malaaxiyaho ikkirichira. Paaster addinta mootichu maassirohe dancha gede xiinxallonke suffayino baxantinoyi macciishshanonkenna daa''ataanonke tenne xiinxalloyi lowo roso Maganu mitto mittonko aaninonketa ammanneemmo su'misi maassamo. Kowiicho xaano mitto coye wore sa''ate geeshshira hatte Maalta yinanni gobbara heedhawo daga Magano diaffino, Maganu qaale diegentinoreeti, Ayihudeno di''ikkitino, Kiristaanano di''ikkitino yine ammannammora dandiineemmo. Kayinnilla Phaawuloosi hakko hamashshate buute qassuta mitto coyiti wodaninsara dayinohu. Hakkuno konne mancho cubbisi harunsayi noosi. Maganu cubbisi kainohunni konne mancho tennera iillishinosi yite ammantinota la'neemmohuna hedonsa soro nafu ikkituha ikkiro mitte egenno kayinni hattee Magano diaffino yinanni daga giddo mittu coyi huwattinohu noota la'neemmo. Hakkuno maati? Cubbu busha ikkinota. Phaawuloosi cubbaataamo di''ikkino, Phaawuloosi aana ikkino coyi wole dana afi'noho. Hakko manni kayinni ayeno ikke halaaluyi xeertire no yine hendummoha ikkiha ikkiro bunshe kayinni bunshe iltaata gordonna uulla kalaqinohu Maganu busha assitaawe aguraa ikkita laino ammanaata la'neemmo. Kunino Roome 1:18 geya Maganu qaali yaannonte gede daga baala wodaninsa giddo halaale Maganu worewote. Ayeno ikkite wongeela affino ikkituha nafu ikkiha ikkiro hakkoye Maganu wodaninsa giddo wori halaalinni bikkantaatanna yoote albaanni goofimarcho ofoltaata la'neemmona tenne kowiicho Maaltu giddo la'a dandiineemmo. Goofimarchono kowiicho la'a dandiineemmohu lowo geeshsha muddama hasiissaa ikkitaati. Techono duuchu manni mittu manchi jiwo afi'riro danchurichi iillisiha ikkiro eweli dancha mancho ikkino daafo, ewelo Maganu baxaa daafo, eweli ammanate wo'mino daafo yinanna macciishshineemmo. Shiimu qarri mittu manchi aana iillaa woyteno eweli busha ikkino daafo, eweli cubbaataamo ikkino daafo yine yoo aate muddamate coye ikkinono leellaahu. Hakku Maaltu manni assinte gede so'nammora dandiineemmo daafo yoo aate muddama hasiissankekkita la'neemmo. Paaster lame xa'mooti xa gattaeti hatte lame giddo mitte goofimarcho Phaawuloosi Roomi iilliyota la'neemmona hanni Roomi iilli woyite mayi mayi ikkiro xaano kayisattonke. Maalxiyaho yinanni giddicho kaxxitunkunni 3 agani gedensaanni Rooma hara jammartiyo. Hakkuyi gedensaanni Putiyoloosi yinanni darga iillitiyo. Hakka iillitu gedensaanni xa markaawe agurte lekkateeti hara jammartiyo. Lekkate doogo hadhu yaate. Na katama iillate. Shiimuri gataansa wote gana iillitukkinni Roomaho noo manni Phaawuloosi daanni noota macciishshite Roomaho heedhawo kiristiyaanooti. Phaawuloosi Rooma hare degennino alba. Haroommero kayi lowo geya halcha heerawo, hixamanya heerawo, Rooma hare wongeela sabbakeemmo yaataati hedo noosi. Rooma harate hedo noosi. Daye laeemmo'ne yee Roomu mannira xaafiyo alba. Usurame haraata diafewo isina wongeela haare keeraanchimmate harahaati lawiyoti xa usuranya ikkeeti harayino. Hakko harella egennawo gona jaalla noosi. Isi ledo mittee loossiyorino no wongeela. Isi afe egenniyokkiri Magano ammanteyori kiristaanootuno no. Hakkuri gamu manni Phaawuloosi Rooma daanni doogote noota macciishshite lekkansanni seeda doogo hadhiyo Phaawuloosi hawalle keeru daawotto yite dawo yitara hadhiyo yaate. Phaawuloosi doogote insa ledo xaadiyo lowo geeshsha hagiidhiyo, likkete aleenni hagiidhiyo, insa lowo geya baxawo. Afella egennawo gona afe egenniyorino no, afiyo egenniyokkirino no. Lowo geeshsha asseeti baxaahu insa ledo xaadiyu gedensaanni hagiidhiyo. Xa la'e noo soorro. Kageeshshi geeshsha afe egenniyokki manni ledooti noohu. Magano ammaniyokki manni Aramaawete ledooti noohu. Wayi aana hariyo baaru aana udiriyo likkete alee waajjishawo darga galiyo itikki agikki 14 barra anga sansalate usurante no. Xa kayinni roduuwu daggeenna insa afiyote ikkawo hagiirre la. Lowo geya hagiidhiyo insa ledo insa doyissitama insa ledo ofolle hasaawiyote lowo geya hagiidhiyo. Hakkuyi gedensaanni mitteenni Rooma hare Rooma iillihu gedensaanni hakko noore Ayihudoota woshsheyo yaate. Roomaho heedhaare woshshe mayira usurame mayira dayiro kuliyonsa. Ani xa kawiichira usuranya ikkeeti dawommohu. Assoommori heereenna dikkiyo ane usurroonnihu mittoreno assoommori dino. Ani usurame noommohu Israeelete hexxo. Israeelete hexxo yaa mayyaate? Yesuus Kiristoosi reyote kaino yee lallawoommo daafira callaati ane usurre kawiichira abbinoonnihu. Ikkina usuraho iillishshaati ane loosoommori jaddo dino, mittiri nafa assoommori dino. Ayihudooti marooti usurte kawiichira sokkiyo Roomaho sayisse uyitiyo. Roomo kawi ani Qeesaariwa hare yeemmo yee xa'moommo daafira kawiichira tenne guddayete ane abbitiyoeti yee kuneenna insano tenne ati yaattota ate hayimaanote gibbaari lowo manni noota anfoommona ate aana kayinni bushare yinanna xaa geeshsha ninkera hatte kuleyonkeho dinona afiikkiwiinni ati tanna xa seekkine macciishshineemmo minikkira marre yitiyo. Hakkuyi gedensaanni Phaawuloosi Rooma mari mareenna xa iso di usuru mine xa ninke anfoommo usuru mine gede ikkikkinni umisi mine usuramaa gede mine karaayyae umisi mine usuramaa gede assino. Wolewa hige gobbara hige harate didandaanno. Iso agaranno wottaaddaru isi usuramiyowaati daannohu. Hattee calla ikkikkinni wottaaddaru hakku isi ledo mitteenniiti sansalatete usurame noohu. Miteekke Phaawuloosi tidhame ba'aakki gede agarate yaate. Mittee xaadinse seeda siiwonni woy sansalatete usuramme natto usurre natto askeeti heeraahu yaate. Hakko here hakkuyirano wongeela sabbaka. Isi hakkoyira iso agaraaha di agaraasi wottaaddarichi gede asse diinu gede asse dikkiyo la'aahu rodiisi gede asse beetekiristiyaanete abaalooti giddo mittu gede asse la'aahu. Hakkuyira Maganu qaale tamaarsiisa. Baru tuqa soorranta hakku iso agartaari daggaarira baala tamaarsiisa yaate. Na xa Hakkuri wona doogote isi woshsheenna dagguri Ayihudawootu hakkoye isi karaayye'u minira marteenna hakko xa insara wongeela sabbakate kaayyo afi'no. Hakko martu gedensaanni Muse maxaafinni, Higgete maxaafinni, masaalaanote maxaafinni hakkurinni kae Maganu qaale insara tamaarsiisa jammareyo, gamu ammanteyo, gamu kayinni ammana gibbiyo. Xaano ma la'neemmo maati kawiichinni? Phaawuloosi heeshsho lowo geeshsha maala'linayete. Fooliishshiriyo darga baalaho wongeela sabbaka, wongeela lallawa mamano fooliishshiro. Busha dargano ikko dancha darga. Nugussate albaanno ikko taru manni albaanno. Diinahono fiixahono baalaho wongeela sabbaka. Xakko manna woshshi mikinaati wolu dino. Dikaa'le yaateeti wongeela sabbakate woshshi. Iilliyoosi qarri usuramino sansalate Phaawuloosi sammi assate dandiite. Xa konne baala assina hee'noonni iso sammi assateeti. Afoosi amaxxawo gede assateeti iso sammi assate dandiitino. Iilliyoosi qarri baalu. Xa Ayihudete mukiraawe Ayihude huuccidhaa darga harate kaayyo dinosina Maganu kayinni danchaho. Isi Ayihudete mukiraawe haraata doogo wote Ayihudete mukiraawe isiwa daggu yaate. Maganu hatto asse abbiyo mannaati hakko. Beetekiristiyaane hara hoogi wote beetekiristiyaane isiwa daggu yaate. Noo darga xaqqa'me Maganu qaale tamaarsiisa jammare. Ikki wote hari darga balaxe isi sabbaka tamaarsiisa jammaraa wote Ayihudoota tamaarsiisateeti jammaraa naaxxa Rooma mare iilli woteno aste hatteeti assiyo hakko rososiiti assiyo. Wolere yiikki balaxe Ayihudoota woshshe. Insara mootichu wongeela sabbake. Insa woshshi wote di iso kaa'litasira qarrame kunani ane mullaati assoommori nookkiha usurroonniena kaa'le ballo iteemmore ageemmore uuyye yaate umisi daafira gaaramate dikkiyonsa woshshi. Umisi guddaye Maganu anga wole aguriyo isi. Isi wole agurranna usuru mine hee're manna huuccatto asse''e yaanno wote nafa kawiichi usurunni fulammora huucce''e yee diegennino. Maganu qaale xawise coyi'reemmo gede calla huucce''e yaa. Usuramino manni kawiichi fuleemmo gede huucce''e yeeti usuranyu xa'mo shiqisha. Phaawuloosi hattee dikkiti isi xa'mo disuru mini fulammora mitte hatto yaanna danfayi usuru mini fuleemmo gede tini usuramoommo sansalate aani'ya hodhitaa gede huucce''e yaanna danfayi. Mayyaannaati anfayihu? Maganu wongeela Yesuusi wongeela seekke xawise kulammora Maganu jawaachishae gede huucce''e wongeelu egenno aannoe gede huucce''e yaannaati anfayihuna hatte dile xaqqa'me Ayihudootaho sabbakitaati la'neemmo. Paaster Mootichu Basse maassirohe dancha gede asseeti tenne xiinxallonke xawissayi noottonkehu. Kowiichono mitto wodana'ya kisino coye kayise kae goofimarchu xa'mo'ya widira hige hareemmo. Hakkuno Phaawuloosi Roomi widira hakkiicho noo mannira balaxe dabdaabbe borreessi woyite sokka soyi woyite ki'newa daate lowo mixo nooe yaanni coyi'nota Paaster atino kayisoottonke qaaluno yaannona kayinnilla hatte mixosi mayiraati yitaata seekkine wodancha hasiissaanke yee ammaneemmo. Techo duuchu manni gaxarete hee'raahu katama yaate, katamaho hee'raahu woyyoo katama sa''ate, Itophiyaho noohu Ameerika harate duuchu manni hasattosiiti, mixosiiti. Kayinnilla mayiraati hatte mixo yine la'neemmo woyite rooru manniti heeshsho woyyeessira dancha mine, dancha makeena, dancha doogo la''ateeti. Phaawuloosino isiwa Roomiya. Alame gashshiteyo alamete birxicho katamaati yaate. Kayinnilla Phaawuloosi Roomi ha'rate noosi hasatto la'neemmo woyite diwoyyeworicho umisira afi'rateetina hakkiicho noo manniwa halaalenna hagiirre caabbicho haare ha'rate ikkeyota la'neemmo. Techono ninke woyyiteyo heeshsho hasi'noonke woyyoo bayicho ha'noonke yaa ikkikkinni hattono assineemmo woyite bayiru kaiminke bayira mixonke hakkiicho heeraa mannira atoote ikkatenna Maganu qaale caabbishate ikka rasiisaataati la'neemmohu. Goofimarchu xa'mo'ya ikkitaahu Phaawuloosi harita xaa geeshsha addi addi coyi ikkita la'noommona tenne giddo baala wongeelu qeelle assinso diassi? Hanni hakkiicho wongeelu qeelle daafira haransite kayisattonke paaster. Eshi Maganu oohe Phaawuloosi xa'mitasira daggewo Ayihudootira Kiristoosa sabbaka jammariyo. Gamu ammantiyo, gamu gibbiyo. Egeda wongeela sabbankayi wote baalu diammana. Mootichu Yesuus Kiristoosi goofimarcho ikka malaati daafira coyi'ri wote kuni gashshootu wongeeli mangistete wongeeli alame baalate lallawamanno misikkire ikkansara farcirate dimacciishshinoommo yitaawokki gede yaate. Ani dimacciishshoommo yaanno gede baalunku maccasinni wongeela macciishshawo yaate. Macciishshehu baalu ammanawo diyaate. Gamu ammanawo gamu dimacciishshoommo ani yaannokki gede callaati macciishshawo. Xa Phaawuloosi mare Roomaho sabbaki wote Ayihudootu aana jammariyummo, Ayihudootu ledo jammariyummo'ne iso xa'mitara daggu woshsheenna dagguri ledo gamu ammantu, gamu gibbu. Gibbu gedensaanni mimmitu ledo gibbo kayisse kirikire kayisse qarrisuta Phaawuloosi Isayaasi maxaafinni kae Isayaasi maxaafa fane togo yaanno darga nabbawinonsa. Tenne dagawa hari hadhe macciishsha macciishshitinannina dihuwattinanni, macciishshitinannina dihuwattinanni, la'inayina dibuuxxinanni, buunxe la'a la'na hee'ne mito mitore ille mitiri aana fooliishshidhaana hatti la'a dikkiti. Buunxe la'ate la'a yaa la'inayina dibuuxxinanni. La'inannikki gede ille'ne ba'ino, tenne dagati la'aakki gede illensa ballitiyo, macciishshitaakki gede maccansa beebbiyo, wodaninsano buuxaakki gede kaajjino. Hattote kuli yino yaate. Na hatto yaa mayyaate roduuwa'ya, Maganu qaale Maganu coyi'ranna gimbiro wodanu kaajjayi kaajjayi harawo yaate. Ille ayyaanaame ille ballitayi hadhawo. La'ate hasi'ra hoongiro dilaeemmo ani yine dibuuxeemmo yine gimbiro ayyaanaame ille ballitayi hadhawo. Wodanu cufamayi harawo. Maccano beebbayi hadhawo yaate. Hatto yinonsa. Kunnira Maganu qaale kullayi wote maccanke fanne macciishshate hasiisa. Maganu baalaho aliidiho. Maganu budeho aliidiho. Mannu mayyaannoe? Anni'ya hayimaanote diagureemmo. Maati anni'ya hayimaanote? Anni'ya hayimaanote aahi'yaha diagureemmo. Bude'ya diagureemmo. Bude agurre diyoommo. Budu kayi Maganu qaali ledo mitteenni hara hoogaa wote Maganu qaali budeho aliidiho. Budinkera aliidiho. Mannaho baalaho aliidiho Maganu qaali. Na ayyaanaame ille ballitawo yaate gimbiro dimacciishshineemmo inji. Wodanu kaajjaye xinqa ikka yaarawo kincho ikka. Maganu borojjisi widoonni qole soqqamaanote widoonni qole yaanno wote isi ayeetikka coyi'rayi nooehu yine macca aateeti hasiisawo. Xa tenne hawaariyaatete looso xa gundayi hee'noommona hiitto ikke goofi hawaariyaatete loosi ayeti qeelihu? Maganu wongeeli qeelihu. Mitte higeno Phaawuloosi angano yiikki agurre''e ballo shitinoonte'no yiikki huucci'rikki wona halaale ammaninoha halaaletino mitto dargano waajje agurikki. Konne baala isi aana assinanni hee'noonnihu isi afoo cufateetina afiisino cufamikki. Hari baala mite lubbo ammantanna gama gibbanna. Macarrashu geeshsha hatto ikkeeti keeshshihu. Hawaariyaatete looso tsaafihu mayiraatiro diafoommona tenne taarike gudikki doogoteeti agarino. Phaawuloosi hakko hee're usuru mininni tidhami Roomaho mare makki. Hattee hawaariyaatete looso tsaafihu Luqaasiitina dikulino. Kayinni umi Ximootewoosi layinki Ximootewoosi 4 4 6 geeshsha nooha la'neemmo wote galagale usuraminotaati la'neemmo. Tidhami umi kisse guma afidhinokkita ikkitino daafira 2 diro usuramihu gedensaanni tirroyi tidhame 4 wongeelu soqqama 4 taariyo yaate. Xa 4 taariyote xa galagale amadamiyo Roomaho amande usurroonni hakku macarrasha hakkuyi gedensaanni fulino. Hakko hereeti ammanatenni illo beettisira Ximootewoosira Maganu illohura ayyaanu illohura beetto'ya Ximootewoosi ani xa kakkalamayi noommo Magano. Aneti dodansho'ya gooffiyo ammana'ya seekke agaroommo dodansho'ya gudoommo xaanni jammare anera heeshshonniti ba'latto agartaae. Iseeti ani albira heeshshote ba'latto afireemmo. De ani callana Yesuusi ammantewore baalaho heeshshonniti ba'latto noonsa yee wongeelu looso Ximootewoosira adara aanna la'neemmo. Ani xa baqqa macarra goofimarcho aneti. Mittoreno waajjikki huxirikki hatto yiihu gedensaanni hakko usuru mini difulino. Gereewo gorrinannihu gede goowasi billawunni gorrineenna Neerooti yinanni nugusi hajajeenna gereewu gede goowasi murreenna hakko usuru mine hee'reeti Phaawuloosi reyinohu yaate. Na Phaawuloosi reyo Phaawuloosi usuramo ikkina Mootichu wongeeli diusiramino. Wongeelu direanno diusurama. Ayino hattee assate dandaanno. Xaa geeshsha qeelanniiti techo geya iilleho. Albirano wongeelu qeelaa. Qeelanno wongeelaati ninke sabbankayi hee'noommo. Mangiste sa'aa mangiste ubbaa. Poletiku sa'anno poletiku ubbaa. Jawaata manna me'e la'nummo uwanna. Kiristoosi wongeeli kayi lophayi lophayi batiranna isi la'noommo. Dimullaati wongeelu gatisaa yineemmo. Illenke anfoommo daafira. Konnira roduuwa'ya tini timirte dimulla daggiyona. Maganu mikinaate afi'no korkaatu noosi. Xa tenne saate heeshsho'ne aana addi addi dambali gananna'ne bubbete giddoo sa'inanni heedhinoonni heedhiniro goofimarcho sae dafeemmo macarrasha'yaati yitinoonni heedhino Yesuusira kulle. Hatti bubbe isira aliidita dikkitino. Uurri yiro uurritaate. Qaalu isi afii fuliro albaa uurraari mittino dino. Xa iillite xa sa'inanni heedhinoonni qarra calla la'inoonte. Phaawuloosi gede seedissine la'e. Hashshiyo gedeeti gataa mitirichi. Heeshsho'ne aana hashshiyo'neri heedhiniro arrishsho fultaate abbinoonte. Miteekkite kayinni techo techo arrishsho fula hoogguro Yesuusiwi baxxitinoonte. Iso seekkitine amadde. Yesuusa affinoonnikkiri isi ledo araara. Yesuusa affinoonniri isi ledo egennantinoonniri millitinoonte hakkiichinni danchawa heedhinoonni. Maganu maassiro'ne. Tenne xa hawaariyaatete loosi timirte konne aanaati gundeemmohu. Mootichu yiiro daggawo lamalara wole timirtenni galagalle xaandeemmo yaate. Ane widoonni Maganu maassiro'ne keerunni yeemmo. Paaster Mootichu batise maassirohe tenne sasu agani xiinxallonke roore anga Maganu eltoyi dancha gede assite xawissanke keeshshootto. Tenne giddo lame xiinxallo ledonke assiyoha rodoonke hassaabu hanqamohano qaaga afi'neemmo. Baalanka Mootichu maassiro'ne. Wona kayisitonte gede hawaariyaatete loosi soqqamaasinete loosi xiinxallo gumu loose lowo geeshsha maalalsiissawote. Fanote. Gumulante kowiicho coyi goofeyo woyim wongeelu iilliyo woy kayi loosu uurriyo yite gumultiyota di-ikkiteyo. Hattino mayira ikkitine la'neemmo woyite loosu goofeyo ikkitanna techono ninkenni goofara ninkenni sufara hasiisawo loosi noota la'neemmo. Hakko daafo hawaariyaatete looso Maganu qaali aana borreessa sufana hoongummoha ikkiha ikkiro woyim ninke loonseemmo loosi hakkoye leyaana lee maxaafi giddo eakkiha nafu ikkiro techo Maganu kayinni albaanni hakko looso sunfayi hawaariyaatete maxaafa sufa dandiineemmota la'neemmo yaate. Lowo geeshsha haranse birxicho calla tonasfenta rosinke aana kayisate umo farci'raano ikkitinanni yaanno birxichi la'noommo. Layinkihu Phenxeqosxe yaannoho, sayikkihu heeshsho umi beetekiristiyaane giddo, shoolkihu umi beetekiristiyaane murroota, ontihu Phaawuloosi soorrama, leekkihu Pheexiroosi soqqansho, lamalkihu Phaawuloosi umi soqqamaanchimmate doogo, settikkihu Iyyerusalamete songo, honsikkihu Phaawuloosi layinki soqqamaanchimmate doogo, tonnikkihu Phaawuloosi sayikki soqqamaanchimmate doogo, tonaa mitikkihu Iyyerusalamete usurama, tonaa layinkihu Qiisaariyaho usurama, techo la'nummo tonaa sayikkihuno doogo Roomi widira yaannota ikkinota la'neemmo. Mootichu fajjoyi daggawo lamalara xaandeemmohu Yesuusinni noo mittimma, Oneness in Christ yaanno birxichinni hananfeemmo sasu agani xiinxallonke ha'ne ikkawo. Hakka geeshsha Mootichu baalanka maassiro'ne. Tenne xiinxallo umi'nera ledo'ne noorira baalaho addi addi daninni dandiitini daninni sayissinaranna tenne soqqansho biso ikkitinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Tenne xiinxallonke gudate ane leyo galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikkira bayira kaayyokkira kuni caabbichi ninkewa iillawo gede soqqamaanokki addi assite horonsoottonna massagootto kaa'lootto daafira galaxxineemmohe. Annankenna mootichanke techono ninke qachira ninke gobbara duuchu kuni caabbichi hasiisaawonsari kayi afidhinokkirino ga'a daggawo ilamarano hasiisawo caabbichooti. Phaawuloosiuu gede kaajjillinna ammanayi wo'mine loosokki loonsammora atera ayirrinye dagate atoote ikkinammora kaa'lattonkera huucci'neemmo. Tenne soqqanshonkeno maassirattora addi addiwa heedhe ninke ledo sayisseyo sayissayino macciishshanonkenna daa''atanonkeno addi eltokki maassirattora huucci'neemmo. Annankenna mootichanke gobbanke faatattora keerenna hagiirre lopho batisattonkera huucci'neemmo. Galaxxineemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Maassam. Yesus tollicho urre waalchokki gangananna urasi macciishshite baanettos ro'e auna ati baattiya fotoya nugusuita urosi waalchokki gangananna meggefaanittos ወይስኒ ግበና አጉረ ዱምባራይጊ ካቻኪ መገዳይ አፎቶሯል ንቃግ ኢየሱስ ነው ለዶኪ ኢየሱስ ነው ሚነኪ ኢየሱስ ነው ባየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።